Do you wanna build a snowman? Snowman, bugo, Cebu ni oy, why snow dire? Bay, chicks, oh! Kuha ko na ko number, ha? Pwede mo yung number? Ano ko yan? J's on my feet, you know J's. Nice! Agay, ayaw ba? Ayaw, babe. Forever alone. Palihog! Palihog, sad! Liti, oh. Liti, sad. Palihog. Nako. Selfie! What? Selfie pa! Cause I'm scared to death. Now I feel good. I knew that I wouldn't. Ay, let's see. Okay pa niyo eh? White out! Asan kasal? Ay, ito. kiss me. Oo, sige. Bitaw mi ka no? Ay sa... bitaw mi ka lagi no? When a rich nigga won't you? Normal nga ubo. Grabe nga, obo! It's now. Sorry, wako naka-toothbrush. Lumayo ka na lang. Sana umiwas ka na lang. Sige lang, nagdami ako ng toothbrush. Congratulations. Nakbutan na mo uyab? Yes pa, Diyos nun. Oo, asa man siya ron? Nasa simbahan, nagmisa. I believe I can fly. Bruh. Mo mo naganiyaw? Ang sabi niya, pati. Class, mag-film showing rata. The math dance. Plus, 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 plus. Minus, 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 minus. Multiply, multiply. Division. Nakabuntis ka! Hindi! Ako yung nabuntis! Batang bata ka pa. Layo na ito, ganyan. Snack ko na! Walang ali! Baka gusto mong basagin ko tong bote ng suka sa pagmumukha mo. Mati ko na magbuwag, mi. Di ka ganahan mabuwagan? Buwagi ko na. I've never seen a diamond in the flesh. Siman siguro tatay. Drug lord. Ano ba? Oh, won't you stay with me? Benistan ko ganun yasos. Pagtuon ako maigo ko. Gawin na igo. Kapit ako. Understand? Simbang gabi na! Here we go! Tubi, Fredo! Dong, pinaskuhan no? Thank you, Tito. Kuya! Asan ang Linda? Oh, you mean Linda? First you have to go through this, then you can see them. You can find her there. Thank you. Babe, say forever alone! Your world is my world. It's so fine. Ask who can explain. Miss! Waku kibaw ani tago. Leonard. Zika! Hello bro, asa na ka? Padaw na ko. Asa na ka dapit? Padong na lagi. Gaya na, oy! Gamay na lang. Bye ma. Unsa may answer na yun? Bilang, kay taas. May uha, ginakoy. Magwa ka na sa rita, boss. Uy, pulis! Lakaw na tanar! Hapit na! Unsa nga pita, oy? Tugaya ba, ana? Tara! Puti problema mo. Taas sa linya, oy. Really, nigga? Bahala sad ka!
mga puri. Babe, I love you. Magbuwag na mo! Wa mo kayo uyab good. Lain na, ni karusag man eh. About a week ago. About a week ago. Fuck with us. Unsa yung problema? Gidugo ko! Aliwaw! Sa... No, we have to go to the Hit it, Fergie. All the time I turn around, brothers gather round, always looking at me. Together. Okay, what's the answer? Sir, math. X cube. Good. Explain. Girls be like, Girl, pretty kay ka. dili mong good? Oh, sige, ba't ikag naong? Thank you. Oh. Aray! Bay na kasi si OGs. Wait, sabay atangan ako. Atay, puro may papel. Cause all we want for Christmas is... Yasa. Salamat sa akong ginikanan kay nakagraduate ko, nakatigom-tigom pagkagawin nakapalit kong chinilas. Everybody, let's go. May adto ko lang RJ. Dili. Si Dura, mabot pagkalibunan. Ako yung taon. Kisa na. Kisa lagi na. Ay. Bruh. Charo. Bruh. Last na ka. Bruh. New Nescafe Brown. Cut! Pa naman klaseng kape to? The dog said, meow. Mat, kaligo na! Dili ko! May mga tag-piso, Vic. I'm so fancy. You already Organihabi kita ako. I'm so fancy.